Baa survei lapangan? Oh, survei lapangan kini alhamdulillah, angin lai barek ka, Pak. Ya. Jadi, menurut survei independen, Pak. Iya. Independen. Hah? Independen. Inde? Penden. Independen. Independen. Indepen? Den. Dari sagi ko suaro sado, Pak. Total. Ah, tu suaro Apak di siko ni, Pak. Ndak bisa dinaiak agak saketek? Cuma yang lain di siko, Pak. Ah. Jadi kan banyak, calon kan banyak, 10. Iya. 10. Jadi suaro ko pacah gitu ah. Pacah. Ah, nan suaro nan banyak ka ateh ko, ah, itu nan ka awak perebutkan malah. Iya. Itu yang penting. Berarti arah angin lai ka awak, ya? Ah, arah angin, arah angin. Awak sadang di ateh kini. Sadang di ateh kini. Menuju ka. Ah. Jadi nan awak perebutkan suaro nan Nah. Berarti lai ndak sio-sio perjuangan. Ndak lah. Kami akan berjuang dengan setengah tenaga. Sekuat tenaga. Sekuat tenaga. Ya, dapek itu sajo. Berbagai sektor di lapangan kaja tu. Iyo. Apokoh itu kelompok taninyo, majelis taklimnyo, persatuan olahraganyo. Iyo, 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 iyo. Ya, berbagai komponen-komponen di lapangan tu dikaja tu. Ambiak suaro urang tu. Kalau dikaja tu beko lari, Pak. Iyo. Makasuiknyo diarahkan mamiliah, Pak. Oh. Oh. Nah, kelompok taninyo, nah, beko dibantu ah peralatan tani nan butuh. Oh, Olahraganyo, apo yang butuh mereka itu, beko dibantu. Oh, gitu. Apak kucurkan dana. Waduh. Apak ndak main-main. Oke. Iyo, iyo. Hari ndak barari tingga. Iyo, iyo. Patang, ah, amak-amak do mintak bantuan sembako, Pak. Ah, lai gula bisa di tolong, Pak. Itu alun takalam lah tigilek dah, Pak. Nah, gua. Jadi turunlah ka lapangan, apo yang dibutuhkan masyarakat, beko dipenuhi, dibalian. Oke, siap, Pak. Ko dana. Nah. Ambo raso cukuik untuak babarapo sektor, ambo raso cukuik. Lai, Pak. Lai cukuik. Untuak kami. Untuak aia, perjalanan minyak, tu lah. Oh, betul. Ya. Pakai situ dulu. Oh, pakai Oh, iko dulu. Ya, pakai situ dulu. Nah, beko Pak transfer tambahan. Nah. Pokoknya berapapun dana biaya yang dibutuhkan itu beko WA sajo Pak, ya. Oke, siap, Pak. WA sajo Pak, beko. Kalau takurang beko. Ya, kalau takurang pokoknyo kita tahu, Pak. Oke, siap. Iya. Betul itulah, bergeraklah. Iya, Pak. Karena hari awak ndak ado lai. Iya, iya. Jadi, waktu tu lah tambah sampai. Jadi, Pak. Oke, Pak. Lah, Pak. Sila. Ya, jadi. Jadi, pitih ko kan, rencana kan ka untuak ko bagian. Iyo. Ka pambagian awak sak, Don. Pambagian awak maksud, eh? Patah, istilah alusnyo patah. Oh, diambiak untuak awak tu? Diambiak untuak awak. Tapi ko untuak warga, Pak? Awak ambiak sen foto, eh. Oh. Video, eh. Jadi. Hah? Oke. Jadi, ko kan pitih. Sabanyak ko. Yo. Pambagiannyo 70-30. Den 70. Den 70. 50-50, habis samo. Hah? 50-50, habis samo karajo. 70-30 labiah rancak. 70 tu gadang, Kang. Tu den kacik. Hah? Tu den kacik. 40-60 lah. Den 40, sinan 60. Ndak bisa, Dok. Den jan alui-alui, Dok. Cadiak den badoang mah. Tapi mah bede tu pambagian tu lamak di awak lah namo. Tu bara ndak leh. Yo, 50-50 lah. Deh lah, 50-50 lah. Tapi pacik lu. Itu beko bagi, eh? Iyo, tu pegangan apo beko. Iyo. Lah. Foto sa banyak. Foto banyak, nak ambiak video satiok di nanti pembuktian ka apo lah. Nah. Ha? Nah. Hoi. Apa, Bang? Yang lu. Lu apa? Mari lu. Lu apa? Ma sepatu am, eh? Ado sepatu tu, Bang. Hah? Ado sepatu tu, Bang. Cian lah. Cian lah. Ah, gitu. Ah, itu nampak tu. Bantuan nak? Bantuan. Wah. Lah, yang lagi bantuan. Ah, lai, Bang, lai, Bang. Hah? Lai, Bang. Tapi yang pilih nomor 06. Ya. 06? Ya. Ya. Yang barateh namo Pak Tin. Pak Tin, 06. Iyo. Beko diagiah ang saparangkat alat sepak bola beko, sapatu. Saparangkat alat solat, eh. Parangkat bola. Tapi nyo main bola. Oh, iyo, eh. Ah. Nak nikah, eh? Ndak, ndak nikah. Ko diagiah ang saparangkat alat nikah beko. Alat bola. Alat. Eh, saparangkat alat bola. Ya. Nak bola deh, Bang. Hah? Dia nak bola lah tu, Bang, eh. Ndak, beko dibaliak versi baru. Iyo. Oh, lengkap. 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 Baju baru. Baju baru. Jo tim-tim ang, iyo, diagiah beko sakali. Iyo. Sado, eh? Iyo, diagiah. Sado. Ah, ndak bareh, Bang. Iyo. Tapi, foto lu. Iyo, foto lu. Foto lu. Jo video satiok. Iyo. Video satiok deh. Deh. Deh, bantuan ni mah. Iyo, macet. Ni video sekarang ni ke, Bang? Beko turuti instruksi dari kami. Oh, iyo deh. Serang ni lu, ni contoh lu. Caro maambiak foto jo video. Oh, iyo deh. Lah. Satiok. Satiok. Lah. Oke, kamera. Kamera, action. Nampak lah. Ha. Ah, tu lah. Kok harus sadiah, sadiah gaya ang tu. Keluar ekspresi sadiah tu lah. Ah. Ah, deh, Bang. Ah. Ni video lah lah. Video lah. Ko gaya ang ko ah. Ah, deh. Oke, kamera. Action. Terima kasih untuk Pak Pin telah memberikan bantuan kepada saya seperangkat alat bola. Terima kasih. Nanti akan saya pilih 06. Hidup 06. Ha. Wah, boleh kuat. Hidup 06. Tu gaya urang mabuak ang nah. Sedih. Keluar, keluar dari mato ang. Terharu mah, terharu. Terharu. Hidup 06. Ah, tu. Ah, tu ah. Ah, dah. Hidup 06. Ah, dah. Tu ah. Dah. Ah. Niang leh. Niang leh. Betul lah. Betul lu. Betul lu. Enam, enam. Enam. Enam tangan tu. Sedih, sedih. Sedih gaya ang sih. Ah, tu. Kambang hidung sikit. Ah. Sedih sikit lah bisa. Ah. Dah. Nah. Video lah. Ni video lah. Nah. Cuba nah. Ah. Terima kasih. Terima kasih, 06, Pak Pin. Nangis, nangis, nangis. Nangis. Ha. Terharu mah. Terharu, terharu mah. Terima kasih, terima kasih, Pak Pin, telah memberikan saya seperangkat alat bola. Ah, dah. Indak kirim mah jaliak lah, kamari jaliak. Ah, kamari jaliak. Marekan. Tapi marekan. Nah, oke, kamera, kamera. Action. Action. Terima kasih, Pak Pin, telah memberikan saya seperangkat alat bola. Pilihlah 06, Pak Pin. Oke, cut. Oke. Terima kasih. Bungkus. Tunggu dulu. Ko rancak nah, gambar. Iyo. Ah, aku tu baru penghayatan manang nah. Iyo. Aduh, tidak, Bang? Ndak, ni. Ah, iko. Oh, pada? Ko. Ah. Tapi itu dia ambiak video deh. Ndak, iko untuak pambuktian se. Nyo kan ado nan taereng, tadorong, nan Tajongkang. Yo. Dia tu baa lah. Iko Rancak iko sambiak video tadi lai. Iko alat peraga kampanye. Ang ndak tahu alat peraga tu, ang alat peraga. Ndak. Untuak mancubo-cubo mah. Beko kalau lah tapiliah 06, Pak Pin, baru tibo barang ko. Yo. Lah, foto sajo lu. Ah, iko untuak pegangan bali aia sajo beko kalau lah panek main bola. Lah. Lah, dah, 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 lah. Beko dihubungi ko liak. Lah. Turun, turun ko mari dah. Deh. Deh, alah, kini ko alai lah, nan sajuta baik pitih dah nah. Wah, iya, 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 pek duo ni, ha. Salam. Eh, masuak, masuaklah. Oh, apo, Ustaz, ado kaba? Ado kaba? Ba, dek bantuak urang dikaja antu. Ado kaba pergia? Bahagia. Ah, bahagia. Oh, bahagia. Ado kaba bahagia. Lah jadi ka lapangan. Ado. Alah, Pak, alah, Pak. Ado. Ko apo, Pak? Ah, bukti, Pak. Bukti. Foto-foto, video yang mendukung Apak banyak di lapangan. Iyo. Oh, iyo? Iyo. Bukti-bukti video, Pak. Ah, ko mendukung Apak, Pak. Iyo. Iko tim olahraga, Pak, yo? Iyo, tim olahraga, Pak. Jadi, bantuan olahraga, Pak, gitu, Pak. Alhamdulillah, lai sampai ka lapangan, yo. Iyo. Iyo, Pak. Ado foto sakali nyo manunjuk kalau inyo ka mamiliah Apak. Iyo. Oh, ado foto sakali. Ado foto sakali. Ah, ado. Enam. Onde, memang rasai bana anak ko tu. Iyo. Iyo, Pak. Tu memang tepat sasaran lagi nyo. Iyo. Iyo, iyo. Sadang main bola tadi kah? Iyo, main bola tadi. Yo, iko yang Pak nio, iko yang Pak nio. Yang di sektor olahraga, yo, alhamdulillah tu. Ah, kini itu, Pak. Iyo. Iyo. Dana kan habis. Iyo, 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 bawa ka lapangan, yo. Iyo, ka lapangan. Jadi, kalau bergerak kami cek lai tanpa dana tu ndak mungkin. Mustahil. Itu soal gampang lah, Pak, kalau itu. Apak ndak ka pikia, kalau untuk itu Apak ndak ka pikia. Wah. Kami rencana akan menuju ka nagari sawah padi di ateh bawah. Oh, sawah padi? Iyo. Oh, yang dakek Lakuang? Iyo, iyo. Ah, itu. Ah. Ko lah nagari-nagari sabalik ko, iyo, sabalik kampuang. Oh, Pak, tu lah. 06. 06. Pak nah. Pak nah. Pecik. Alah, manukang Pak sado. Iyo. Kini awak manuju ka nagari sawah padi, awak cari warga sinan. Iyo, iyo, iyo. Jadi, rautlah suaro di sinan, apo yang dibutuhkan oleh warga situ, bantu. Oke. Jadi. Nah, ko dana saketek lai. Apak kalau ndak ka pikia panjang, kalau untuak itu, kalau lah bantuak iko bergerak, Apak ndak ka pikia panjang. Iyo. Lah, Pak, misi kami dulu, Pak. Jadi, jadi. Iyo, yo, ado yo kan. Rumpuk lah macik-macik sana. Ko nak kambiang lah gadang, tapi kuruih je. Baa lah kambiang lah. Baa lah. Kambiang tiok baranak, ndak ado nan gapuik, kuruih santaro. Ah. Lah, alah den. Tibo lah nan patang liak. Nan PHP dah. Nah. Ko bolo kambiang ah. Ko bolo kambiang. Bolo kambiang? Iyo. Butuh dana tentang rumpuk nak? Lah indak dah. Lah indak dah. Untuak bali makan kambiang? Kambiang lah rumpuk eh. Vitamin eh? Vitamin? Lah indak pakai vitamin eh. Penambahan bibit? Ah, ndak apa lah. Ndak apa lah. Ah. Foto sajo paralu yo. Foto tu? Foto sajo? Iyo, foto. Ndak PHP ka patang ni, eh? Ndak. Indak. Awak ndak ambiak-ambiak video lah, foto. Foto sajo lah. Foto lah. Ado. Ini turuik bakandak kami deh. Deh. Pokok, bibit. Aduh. Aduh. Eh, beda tak? Cubolah, Bang. Lah. Belum. Ado lah, rabun lah. Lah nampak dah, lah nampak ado kacomato di sinan lah. Astagfirullah. Sorry, sorry, sorry. Ko papangan dek abang, eh. Abih ni naik baputiah-putiahan. Tanang sajolah lah. Pokok bibit. Aduh. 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 Action. Oke, bukti dari pemberian bibit untuk warga sawah padi. Kak, sabanta lu. Keadaan payah, muko den tarekan lah. Alah, alah. Oke, pembuktian pemberian bibit kepada warga sawah padi sebanyak 70 bibit kambing. Oke. Tarimo, tarimo tu. Tarimo? Oke. Ah, ini foto. Foto, eh? Foto. Nomor 6, nomor 6. 6, 6. Ah, oke, cut. Hah? Picik den. Picik den tadi, Bang. Sia ngicek? Sik nak ko nolong deh. Hah? Nak ko deh nolong sik deh. Iyo tu bisa bali bibit nah. Tu iyo. Bisa tu bali bibit tu nah. Iko bali bibit ah, kambiang-kambiangan bisa eh. Cairan yang saya bali lu. Diansu-ansu lu nak bali kan sado lah. Sik nak ko deh. Lah, saya. Nomor 6 lupo nak. Nomor 6. Lupo-lupo ngai lah. Meh kali taruih sanan. Patang 5.000, ni 5.000 lah, janji sajuta. Alah, mode tu tim ses. Tim ses ni yo jujur, amanah, adil. Ko tim ses jujur indak, adil indak, amanah indak. Ah, tim ses campak, tim ses itu ya. Deh, ndak urang se nan manyamak doh. Bungo ko kok banyak manyamak pulo kiro mah. Nah, ndak taben eh doh ah. Iyo, jadi pangan eh doh ah. Otak dak lo teratur. Bu, nah, Bu. Bu. Nga lo kamari ka? Eh, ndak ado, jalan-jalan lah. Iyo, urang kan ka maadoan pemilihan bupati. Iyo. Iyo. Jadi, ka magiah sembako untuak Ibu. Nah. Dari Pak Pin 06. Ya. Ah, yang ma urang ah tu? Yang gapuak itam tu, Bu, agak randah sikit. Yo. Agak mangkang-kangkang jalan mah. Ha. Nah. Yo. Marah-arah ka gorila coklat. Yo. Oh, yang botak tu. Ah. Mancaleg lah diro apak kan? Calon bupati nah. Calon bupati. Oh, calon bupati tu? Iyo, calon bupati nomor urut 06. Jadi kami ko bukan tim ses. Iyo. Tim ses tibo dari 06. Ingin magiah Ibu, ah, tadi? Sembako. Hah? Sembako. Semangko? Sembako. Sembako. Ah, ma sembako yo? Ndak ado doh mah. Ah, nyo ndak dalam bentuk barang, ya, tapi dalam bentuk uang. Ya. Ibu sen bali sorang beko. Iyolah. Ko, Bu, apo dari kami saketek? Ya. Dek foto saketek. Foto saketek, foto saketek. Ah, ko bukti kateh. Iyo. Ko jan sangko kami maapo kan. Oh, menghitamkan uang dari keputihan. Keputihan. Ah, tu baa jadi ko? Foto. Baa? Foto lu. Foto lu. Buek pacik ko foto. Ah, foto. Contoh, contoh. Ambo contoh, contoh, contoh. Lah. Ko kan bukti, Bu. Ko jadi satu, lima, enam. Ah. Lah. Ko. Ah. Ah, Bu. Banyak jo pambagian ado? Yo, cuman, apo, Bu? Anu, mau ka diam sebentar, Bu. Ah, ni kan iko kan tadi foto lah dipoto. Yo. Jadi dinaiak proposal ka ateh lu. Dinaiak. Baru turun nan sabana. Ah, dah. Buliah balipek-lipek, Ibu dapek sembako. Iyo, iyo. Eh, baa lo kalian ko? Biaso kalau bantuan tu langsung, nak. Kok proposal tu dak bantuan, tak bantuan namonyo, nak. Indak, itu dari apo? Apo namo ko? Itu istilahnyo perburungan antara terbang. Ah, iyo. Jadi memang, iyo, apo namonyo ko, difoto dulu, baru data cair. Ah, itu. Nah. Menurut air yang mengalir. Pokok Ibu tanang sajo. Pokok Ibu tanang sajo. Ah, Bu pilih nomor 6 lah. Lah. Tu sajo lah, nak. Yo, tu sajo. Jan lupo tanggal bara pamilihan? Tanggal 9. Tanggal 9 pilih 6. 6. Sembako balipek-lipek tibo lah. Lah. Lah, Bu. Makasih, Bu, Bu. Kami permisi dulu, Bu. Ah, lu nak urang kan? Ha, yo, nak ka balo? Lah sudah. Ambil. Lai pawet ni. Ilang mako. Ah, lain dak lah, dak. Mangan urang ni. Tahu lah, dak jaleh lah, piliah 06 lah. Lagi-lagi pitih pi dak ado pek dah. Yo, iyolah, baco piliah 06 tu sudah foto. Lagi pitih sajuta. Senyo ka nyo buat nyo agiah pitih. Dah tu 5.000 senyo agiah. Eh, alah tukang alu lah, pajang-pajang. Jan piliah 06 tu bisuak lah. Ndak kuat miliah-miliah, ndak jaleh. Cuma sajo, ado guno. Eh, alah ya. Wah. Hah? Lah Apak teliti foto, video, sagalo macam di lapangan. Ya. Mudah-mudahan kemenangan berpihak ka awak. Ndak mudah-mudahan lai doh, Pak. Alah pasti 06 naiak. Jadi, survei biaso ya, lai masih di ateh angin awak ya? Survei awak masih di ateh. Alah di puncak. Alah di puncak. Patang ko siko. Iyo, kini naiak ateh. Ah. Lawan manaiak juo ateh, cuman lai masih di bawah. Iyo, masih di bawah. Lah, kini awak kan lah sudah salasai sado, apo sagalo lah sudah sado, sagalo macam sudah sado. Iyo. Kini awak tingga, ha? Manunggu pamilihan bisuak lah, Pak. Iyo, artinyo manuai hasil nanti. Manuai hasil lah, manuai hasil lah. Dah memang dak. Sikit lain. Dia ni nyak alu ni liang ah. Apa tu? Dah tahu ni lah sapakan yang karajo liak lah. Lah, ndak tu cik alah. Aku lah nanya garik. Sama. Jadi lah tukang ni liak lah tu ah. Dia lah banyak duit ah. Ya Allah. Yang kan lai tabangun nang lah. Setiap lah tu. Acik nak kadang. Iyo, kok di ma cari tukang tu? Dia lah talonsong lah mancari tukang beko. Den sorang tukang den. Tu agak lambek kali ni. Eh, lai siko. Eh, lai, Mak. Lai, Mak. Bah, hasil puak ini. Ya? Itulah, ndak duduak, Pak. Bah, kok bisa sampai ndak duduak, Pak? Ya. Padahal, Pak, pergerakan, Pak. Ah, alah. Ya, itu lai nampak lah. Lai tahu, Pak, tu. Pergerakan kalian, baa kalian bakarajo di lapangan. Malah nasib lo bantuaknyo. Cuman ado nan ka Apak sampaian mah. Ah, ado, Pak. Yo, Apak yo butuh keikhlasan kalian. Oh, ndak, awak kami lah ikhlas, Pak. Ndak, Pak, ndak dapek dah, Pak. Namo lah kalau kalah, Pak, pilkada atau bisuak, bisuak. Iyo. Yo, mukasuiknyo, sawah kalian kan lah banyak tajua, Pak. Hah? Sawah, hasil parak, hasil ikan. Tajua, Pak? Tapi untuk modal, oh, Apak naiak bupati patang, tapi Apak pakai tu. Berarti modal yang Apak agiah ka kami untuk warga tu, itu, itu. Yo, mau mangecek Apak, yo, baa lai, baa lai. Ya, mohon keikhlasan Apak. Cian lah. Cian lah. Ah, gitu. Ah, cian nampak tu. Yang barateh namo Pak Tin. Pak Tin, 06. Iyo. Beko diagiah saparangkat alat sepak bola beko. Sapatu. Saparangkat alat solat, ah. Parangkat bola. Tapi nyo main bola. Oh, iyo, yo. Ah. Ndak nikah, yo? Ndak, ndak nikah. Ko diagiah saparangkat alat nikah beko. Alat bola. Alat. Pan, ya Allah, payah. Keluar, keluar dari matuang. Terharu mah, terharu. Terharu. Hidup 06. Ah, tu. Ah, tu ah. Ah, dah. Ah. Hidup enam. Ah. Dah, tu ah. Dah. Ah, banyak bantuan lagi, Pak. Ah. Sedang action. Masalah. Enam. Enam tangan tu. Agak sayun, matuang agak sayun siak. Ah. Ah, jauh je nah. Enam, enam. Enam. Sedih, sedih. Sedih gayang siak. Ah, tu. Kamain doang siak. Ah. Kau yang lihat. Di Menurut survei apo, Pak? Independen. Independen, independen. Sorry, sorry. Sorry, Mas. Sorry. Jadi, Rolling and action. Jadi, menurut survei apo, Pak? Independen? Iya. Independen. Independen. Ya, biasa lah. Biasa lah ini. Ready and action. Jadi, menurut survei independen, Pak? Iya. Independen. Hah? Independen. Inde? Penden. Independen. Independen. Indepen? Den. Den. Itu sudah lama. Bila urang mangecek? Dia macam independen, Pak. Den, Pak. Ah, Pak tu, anu, Pak, polling gimana, Pak? Iya. Polling Pak dari sekian seko tu, Pak. Pak seko. Astaga. Dari seko suaro, Pak. Iya. Wah. Dari seko suaro. Ndak tabayang itu. Iko naik, Pak. Nah, iya. Salah ya. Ini seko. Indak, maksudnyo tu apak di siko, yang lain di siko. Nah. Ah. Baru lega. Untuk apak akan berjuang dengan setengah tenaga. Sekuat tenaga. 40, 60 lah. Dia 40, 60. Tak bisa dah. Den jangan malu-malu, Pak. Den jadi apo tu, Bang? Itu cerita. Yang ma urang tu? Yang apo tu? Yang apo itam tu? Yang apo?